Nthano za m'Baibulo. Anamwali asanu ochenjera ndi asanu opusa. Zoonadi, ife tikumbukira kuti fanizo ni nthano imene Ambuye Yesu ananena. Nthano ya tanthauzo. Ambuye afuna kutiphunzitsa ife china ndipo afuna kutichenjeza ife. Iyi ndi nthano ya anamwali asanu ochenjera ndi asanu opusa. Inu mukhoza kunenanso kuti ndi nthano ya asikana asanu ochenjera ndi asikana asanu opusa. Usiku wabwera, dzuwa lalowa, ndipo kuli zii kuposa ndi mdima. Komabe, tiona asikana 10 akuyenda mu msewu mwa zii. Yense wa iwo anyamula nyali yake ya mafuta. Nyali zija zili kuyaka, ndipo zili kupereka kuwunika kwabwino kong'animira. Indedi, icho chitheka chabe popeza muli mafuta mnyali. Kodi asikana awa ali kupita kuti? Iwo atuluka kukakumana ndi wina. Mkwati ndi anzake azabwera usiku uno, ndipo iwo azapita ku nyumba ya mkwatibwi. Uko ndi kumene kuli chipinda chachikulu cha ukwati. Mkwatibwi ndi anzake ali kuyembekezera komweko mkwati ndi anzake. Iwo azakondwerera pamodzi ku chipinda chachikulu cha ukwati pamene iwo afika, popeza mkwati ndi mkwatibwi azakwatirana. Tsopano mkwatibwi auza anzake 10, pitani ndi kukumana ndi mkwati. Kenaka inu mungalondole gulu la ukwati lopita ku chipinda chachikulu cha ukwati. Koma inu musayiwale kunyamula nyali zanu, popeza aliyense mgulu afunika kukhala ndi nyali yoyaka. Motero ife tidziwa tsopano kuti asikana awa ndi yani, ndipo tidziwa kuti iwo ali kuyembekezera ndani. Msikana aliyense ali ndi nyali yoyaka, koma asikana asanu ali ndi mafuta padera ndi iwo mukagubu. Awa ndi asikana ochenjera. Ena asikana asanu alibe mafuta owonjezera. Iwo ndi asikana opusa. Chitenga nthawi yayitali kuti mkwatibwi afike, ndipo asikana atopa. Iwo akhala pansi m'mbali mwa msewu, ndipo sipapita nthawi iwo onse akalibe kugona tulo. Ndi pakati pa usiku, mwazizizi iwo adzuka ndi mantha chifukwa akumva kukuwa. Kuno ali kubwera mkwati, pitani inu mukumane naye. Kuno ali kubwera mkwati, pitani inu mukumane naye. Mofulumira, asikana anyamula nyali zawo, koma nyali sizili kuperekanso kuwunika kokwanira. Indedi, mafuta mnyali ali pafupi kutha. Mofulumira, asikana asanu ochenjera atenga tigubu tawo ni mafuta nathira mnyali zawo. Tsopano izo zili kuyakanso mong'animira. Nyali za asikana ena asanu ziyaka pang'ono chabe. Ndipo kenaka zonse zisanu zizima, mafuta mnyali yonse atha. Mene zili tere, iwo sangalondole gulu la ukwati. Chonde, tipaseni ena mwa mafuta anu. Iwo anena kwa asikana ochenjera. Iyayi, iwo ayankha, mwina ife tikhoza kutayathu. Tango pitani inu mzinda mofulumira, monga mungakwanisire. Mwina inu mukhoza kugula mafuta ena.
Iwo apita mothamanga ngati tuchabe kuti iwo sadzachedwa kwambiri. Gulu la ukwati lafika pafupi. Asikana ochenjera alondola gulu la ukwati ndi kulowa mchipinda chachikulu cha ukwati. Iwo onse alowa mkati, ndipo mkwati akhoma chitseko. Tsopano phwando la ukwati likhoza kuyamba. Patapita kanthawi, asikana opusa agogoda pa chitseko. "Tsekulani chitseko, mutilole ife tilowe." Iwo ayitana. Mkwatibwi ayitananso, "Sitikudziwani inu." Ndipo iwo saloledwa mkati. Kodi tanthauzo la nkhani iyi ndi chiyani? Mkwati chilozera kwa Ambuye Yesu, ndipo chipinda chachikulu cha ukwati chilodzera kumwamba. Koma ndani amene ayimirira asikana 10? Kenaka ife tiganiza za anthu onse amene apita ku tchalichi. Mu tchalichi muli anthu amene ndi ana a Mulungu ndipo ali ndi mtima watsopano. Iwo ali ngati asikana asanu anzeru, monga asikana asanu aja ochenjera amene anali ndi tigubu ta mafuta padera. Motero anthu awa ali ndi Ambuye wokhala mu mtima mwawo. Koma muliso anthu mtchalichi amene sanatembenuke. Ambuye sakhala m'mitima mwawo. Iwo ali ngati asikana asanu opusa amene sanakhale ndi mafuta apadera ndi iwo. Mkwati anafika mwazizizi. Umo ndi mmene Ambuye azabwereranso kuchokera kumwamba. Asikana asanu opusa mofulumira anafuna kugula mafuta apadera. Umo ndi mmene anthu osatembenuka mwamsanga azafuna kuthawira kwa Ambuye ndi kulapa, kotero kuti iwo angapite mwamba. Koma kenaka nthawi izakhala yatha kale, ndipo iwo azapita ku Gahena, kumene kuli ululu ndi chisoni chamuyaya. Ganizirani asikana aja kugogoda pa chitseko. Chitseko chinali chokhomedwa kale. Iwo anachedwa kwambiri. Chizakhala chimozimozi pamene Ambuye abwera. Kenaka ife tiyenera kutembenuka, popeza pamene ife timwalira nthawi izakhala yatha kale. Tsopano ndi chotheka. Ife tiyenera kuyitana pa Ambuye tsopano, nthawi ikalibe kutha. Yanganani kwa ine